Diolch chi at Gylch y Defaid ac at Pencampwriaeth Defaid Balwen Ceri, Anthony John, chi'n ôl da fi. Yn carw llygad ar y cystadlu nawr, mae hon yn gystadleuaeth gyffroes iawn. Pencampwriaeth, y sioe gyfan swyddefrog yn y cylch o eiddo Eli Owens, y ddafod flwydd. Na fe, mae di ennill y prif campwriaeth y rai fenwod heddi, a mae lan yn erbyn hwrdd blwydd, a hi sy'n perchen hwnna hefyd, so... Diwrnod Owens, Woodhouse, Henffordd yw i heddi fan hyn yn y Ceri? Definite yn wir, ie. Yeah. A ni'n gwybod mae'r tad Eli John Owens, mae fe'n gwylio gytre, yn carw llygad barcud ar y cystadlu, a ni'n dymuno dda i John yn gwylio o adre. Ie, mae'n siŵr watcho'r teledu nawr, a mae'n prowd iawn o'i ferch yn ennill y Pencampwriaeth yma heddi. Mae John wedi bod yn brido Ceris a'i dad cyn do fe. Mae Woodhouse yn enwog yn y brido Ceri, pob un yn abod Woodhouse flock. Fel Anthony John hefyd. Wel, sa'n gwybod beth yna. Dau o hoelion wyth y Ceris byddwn ni'n dweud. Sa'n gwybod. Ond fe, dydd Owens yw i, ond beth sy'n mynd i gael i? Ydy'r ddafa blwydd yn mynd i dal i thir, neu ydy'r hwrdd blwydd yn mynd i gael i? Sim lot rhintu nhw, mae rhaid fi fod yn onest, mae blwyddyn yn hwrdd smart, ond fi'n meddwl y dafod blwydd sy'n mynd i mynd â'i heddi tro fi'n meddwl ni. I feddwl bod hon wedi ennill Pencampwriaeth y Ceri yn sioe'r ucheldir a'r par rhyngfryd, a wedyn ennill prif Pencampwriaeth yn swyddefrog. Mae dal yn edrych yn siarp. Wel, odi, mae'n lwcus mewn ffordd achos mae dim ond wedi dechrau'r season siowan yn ddiweddar, chymod. So ni wedi gwneud y shows gynnar, so felly mae yn ffresh, a fel i gweud, a maen nhw'n gwybod fel i gofalu amdano nhw, so ni wedi cael season galed mor belled, ond ar ôl heddi ar gres hyn, falle bydd hi'n waniaeth. Falle fydd hi'n cael ymddeoliad hapus ar ôl heddi, falle. Falle bydd retire on the top, maen nhw'n gweud yn efo. Reit, gen i weld, na'r fi'n credu bod y beirniad Will o Sir Benfro, fi'n credu bod e wedi gwneud i benderfyniad. Mae fe'n siarad ar stiwardiad, ond dyw e heb rhoi'r rhibannau eto. Na di. Mae dal yn crafu pen. Cadw i gyd ar flaen yn trad. Wel, na fe. Be sy'n mor arbennig am y ddafod blwydd i chi? Wel, mae markings i'n byrffeth i dechrau off. Mae siap i ffenni, mae glistedd i lan top. Fi'n leicio y dafod Ceri'n lan rhynt y glistedd, ddim di a pethau fan ni. Sim di yn ei chorffi o gwbl. Mae goesau wedi marco'n byrffeth. So, sim lot i gweud bod rhywbeth yn wrong i'n arni, chymod. So, chi'n cael perfection yn unrhyw beth. Ond swn ni bell off, yma wedi bod yn onest. A hefyd, mae rhaid gweud hefyd, mae Eli, mae da hi dafod flwydd lan ynghylch y Texas yn beirniadu ar yr un pryd. Mae di ennill dosbarth y Defaid blwyddi, dosbarth cryf ofnadw. Na fe. A mae'r Pencampwriaeth, fi'n gweld i'n edrych draw. Mae'n edrych i weld beth sy'n digwydd ym Pencampwriaeth y Texas hefyd. Mae Gwen ar ei wynebu, falle mae'n gwybod mwy na ni. Ie, falle Gwen, achos i ni ar pen i siar cylch, mae'n anodd gweld popeth. Ond os eithi a hwnna hefyd, bydd yn tipyn o fraint yn bydd chymod. Na un peth mae'r teulu yma'n gallu gwneud yw troi stoc o safon. Nelldiol, wedi bod eriod, chymod. Maen nhw'n enwog amdano fe, so... Ond ar safon mae rhaid ni gyd i dod lan ni, chymod. Nhw yw'r, fel mae'r Saes yn gweud, y benchmark. Wel, dyma ni, maen nhw'n cael trafodaeth. Maen nhw wir yn dal lan i nôl fan hyn nawr, ydyn nhw i feddwl. A maen nhw'n mynd amdani. Ydyn nhw'n mynd am y ddafod blwydd. Pwy a wyr? Cawn ni weld nawr. Ydy we? Odi. Ydy! Diolch o gael ar chi, Anthony. Diolch o fawr. Diolch yn fawr iawn. Eli wedi gwneud i fan hyn yn ennill gyda'r ddafod flwydd wedi gwneud i. Unwaith yn rhagor. Arbennig, Glei. Sioe i'w chofio i deulu'r Owens. Eli, congratulations! Oh, wow. I've just gone Texel champion as well. I know, because we've been watching back and forth. So your yearling has won the Texel champion. Yeah, I can't believe it. This is, well, yeah, you don't dream of this because you don't think it'll ever happen. But... And it's happened at the same time, exactly then. I know. So a moment. Yeah, it's been a very busy few weeks, but God, it was worth it. How did you do it all? Not really sure. We get on really well as a team, and none of us could do what we do without each other. I'm very lucky. Yeah. And I know Dad is watching at home. Yes. Yeah. Hopefully he's got the TV to work. But yeah, we're keeping him updated with phone calls, and I think he'll be quite proud. So how does it feel? Royal Welsh Texel champion 2026 and Kerry Hill champion. One would have been lovely, but this is amazing. Yeah. The icing on the cake. Yes. Llongyfarchiadau mawr. Thank you so much. Well done you. You deserve it. Thank you.